Selamu aleyküm. Înşallah şima baş î. Ez êr yo estanik vana. Înşallah şima bi ziwanê ma bizanbî. Şima ki fehm bik, şima ki pey memnun bî. Vanî yew zeman yew qral bi û vanî hîdî epey emrê jê şi over. Emrê jê şi 80 filan, vano ino dişmîş bi, va ez êdî pîr bena û malê mi zaf o, qralê mi zaf o, eskerê mi zaf o, ecêba senî wa yew çare xwu rê veyna, ez badê poşman nêba. Vano zaf dişmîş bi, vano rojê veynda wezîrê xwu da, va wezîrê mi hele bê ewta. Va wezîrê mi, ez êdî emrê mi pîr bîyo, ez bîya 80 serra. Va ti manê halqê mi ra bigêr, vaj qral vano kî ez hinî yextiyar bîya, sonîya mi ko se bo, mi rê yew çare veynê. Ey wezîr vano, axay mi, ez qralê mi, ez ko şêra bigêra, de ez ko vaja. Şono manê halqî keno, gêreno, delalîyana vano, her kes mehle mehle gêrenî vanî, vanî qral yextiyar bîyo, vanî mi rê yew çare veynê, ez se bika. Ey vanî çew cewab nêdano, ayê ki zî dano, hiştê wezîrî nêkeno, wezîr nîno nêveyneno. Vano yew dewrêş tena vano kî, vano wezîrê mi, vano şo qralî ra vaj kî, wa yew gîştire binuso, deko destê xwu, wa vajo eno zî vêreno. Ey wezîr sankî eno mantiqlî yo, yeno tira vano, vano qralê mi, vano hal hewal ana wo, vano yew dewrêş ana vato. Ey vano tamam da, şêra, ez gîştire bigîya, ser o binusa, hema mana jê çi ya? Ey vano wela mana jê nêzana. Ey vano şo tira vaj wa bîro. Şono veyndano dewrêş ra vano qral veyna to dano. Ey dewrêş vano wa ha, ma xwu rê bela peyda ke. Ey dewrêş yeno, a şew kê qralî beno, qesra qralî di beno, vano, dewrêşê mi, vano to eno gure ana vato, vano mana jê çi ya? Vano mana jê he, vano ez to rê yew mersela vana, vano vaj. Vano ez tucar bîya, gêraynê mi mal girotê, ma ra vatê bazirgan, ma bal berdê rotê. Vano he. Vano rocê ez yew ca mal mi rot, ez enîyena ke, vano rayî ra vewr varanî da mi ro, ez perîşan bîya, ez zor şîya yew dew. Ez şîya dew, vano ez persaya, van va ewta kam misafiran qayte keno. Va mi ra va bo kê Elî Axay ay dero yo, ha misafirana hes keno, zaf yew keyo pîl o, însanteya cîn zaf a. Şo kê jê. Tu misafir bêrî şonî wêra. Va şîya mi da berê jê ro, va ber mi rê ake, va heyran qurban, cilê mi degiş kerdî, sobe dekerd, non da mi, va mi hewnîya, va heta saet 1 va xizmetê mi ke. O va ez a rojî wêra rakewta, serê siba ez enî warda bêra ke, va kesinlikle ti nêşonî. Va vewr varena, varan esto, va ti ena tîpî di kura şonî. Vindi key ke way kê xwu di bi, key ke enî vindetî şo. Va ez wêra vindeta, va çar rojina pey va varan û vewr vindet û va ez rayîr kerda, va mi tira va Elî Axa zanî to an mi rê xizmet kerdo. Eno hefteyêk o, ya qene ez siba to persa, ez kura to persa. Va dostêm, va goş ba mek, va eno zî vêreno. Va mi çiqak va ê, va dostêm goş ba mek, va eno zî vêreno. Va ez ame melmeketê xwu, epey zeman vêrt, va rojê gila mi heywan be ay pol rot, melmeketê jîn van va şireyn dostê xwu veyna hela se keno, and mi rê mesref ke, and hîzmet mi rê ke. Va ez şiya berê jê ver ke wêra, va ez ewna loy lo, banê jê bîyo xirb, çew wêra çin o. Va ez bermaya, va ez cîranana persaya, va bo wêra ay daş to dîyo he, va yew çîftlix wêra o. Va ê ewta zirar ke, perîşan bi, gurê jê terşi, va nîko a çîftçilixî di rijberê keno. Va ana mi ra va, moralê mi bozix bi, va ez ameya şiya wêra, va mi va şira çîftlix veyna. Va şiya mi çîftlix de eger Elî cizmê pay kerdî, tulum tede û ok binê heywanan riweno, xîzmetçîyê wêra keno. Va şiya hetê jê ez bermaya, va mi ra va dostê mi ti qey bermenî? Va mi va la mi gurekin ez namenê mi teno hal nêdînê filan. Va dostêm, va eno zî vêreno. Va mi çiqak va, va ê va dostêm, eno zî vêreno. Va qet meraq mek, va her şey vêreno, emr zî vêreno. Va neyse a şew ez gilan şiya kê jê, va hawayê verênî mi rê xizmet ke, va mi hewnîya û va nimacê ame, bermêş rey va mi xatir tira waş vêrte, va meber, eno zî vêreno. Va ez hameya di serrîna pey, va gilana mal ay pol kewt, va mi be mal rot, va mi va şiya gilana veyna. Çî xerclix zî biderda. Va şiya wêra, va ez persaya, va ay cîranana va mi ra va kî, va bo ay bano derên esto ya, yo qesr wêra virazaya, va o wêra do. Va şiya mi da berê jû ro şiya ki lo Elî Axa û verên o, eger cilê jê temîz î, eger xesra jê esta, heywanê jê zaf o, va modî, va ez wîyaya, va kêfê mi hame, va dostê me wî, va eno zî vêreno. Ey va mi va to seke ti gila ame wita, ana wa bi. Va bo ay mêrdimon mi derê rijberê kerdî, va e. Va ay mêrdim şi rehmet, va ma weş bi wesêta xwu ke, va ke ez merda, malê mi wa pêro enî rê bo. Va mal mi rê mend bo, va mi ban virayşto, va ostorê mi estî, va heywanê mi esto, cita mi esta, va Allay daw zaf o. Va feqet eno zî vêreno. Ey dewrêş qiralî vano. O va ez hamey serrêna pey, va mi gilana mal be ay pol, va şiya, va mi va ez gilan şêre zîyaret bika, va keyfê mi yeno, e vana zengîn û dostê minî baş o. Va şiya persaya, va la şi rehmet. Va şiya mezelî ser, eger yew mezelê jê viraşte û hewa yew quba, eger ê wesêta xwu kerda, vato ser o binusê, vato eno zî vêreno. Va şiya wêra ronişta, mi derî fatiha wend, mi derî duê kerdî, û ez bermaya, ez ayirmîş bîya. Va ez ayirmîş bîya, ez ameya di serrîna pey, va gilana ez şiya ay pol heywan bera biroşa. Va mi heywanê xwu rot, va ez wêra mezelî ver o ameya, va mi va şiya derî û fatiha biwane. Va şiya mezelî ver, eger niha vir firtune virazîya û tofan virazîya û laser, ay mezelî pêro berbat bî, tirba jê ricîyaya, çekî nêmendo. Va mi gilan duê kerdî û va mi gilan derî yew fatiha wend, va ez ameya. Ey va bo qiralê mi ana wa wo. Va her şey vêreno. Va hîç dişmîş mebe. Va aka çi qafa to da vaj bike, va siba ti poşman nêbî. Va ti ana bikî zî vêreno, va ti ana zî bikî vêreno. Va ti mirdî bî zî vêreno, va ti veyşan bî zî vêreno. Va ti se kenî bik qafa to. Eno qiral dişmîş beno, vano 10 hebî gedê min î. Vano ecêba ez eno gureyê xwu teslîmê kamî bika? Neyse, veynda heme 10 gedanê xwu dano, vano bêrê ewta. Her yewanî şono yew gul gêno, gulak to dî pelê ja zerd bî, gulê ja zerd bî, aw nêwerda, ana zerd êdî wişk bena. Ay her kesan 10 hebanî her yew yew gul dano. Vano ena gul bigî berê qaytekê, 40 rojna pey bêrê, şima kam weş gul bewnî, ez mikafetê şima dana. Enî heme senî kûre ra vecênî, 10 hebî lacênî, her kes ay gulan veceno, fîneno çop, şono dukana, gula newe gêno, anî zibil ver kenî, vano her kes vano gula ma rind o. Ey lacê cenîya verên gula xwu nêfîneno. A gula ke pîjê da bide, a gêno yeno ke, ma jê vana eno çi yo? Vano wila dayê, hal hewalê ma ana wa wo. Pî ma mabên de ma hemîne dest da, ena gula zerdê ana hewayê wişk da ma, va berê şima kam der gul weş bide bewnî, va bêrê ez mikafetê şima dana ma. Û va wila va înê xwu vist, va mi nêvist, va mi va emaneta pî min a mi gurete ke. Va lajê mi to zaf gure raşt kero. Va îhanet nêbena. Va emanet de îhanet nêbena, va zûrî nêbenî. Va gure çi bi gere raşt bo. Va ti ena be ron. Ey o a ronano heraja de giş keno, şon tebera zibil ver keno, heme çî dano bide, hero aw dane. Her kes gula xwu şû tebera giroto û zibil ver kenî bide, aw danî û ay gulêk newe girotî, çimkî rojî vera zerd nêbîbî. Ay gulê her kesî, ay new heban gulê jînî xiş benî, yew gul bi benî, 10 hebî gulî, panc hebî gulî gênî. Ey enî biray, ay birayê cenîya verên zî namê jê Ehmed o. Ey Ehmedî zî zerda aw dano bide, ha bibam, ha bibam. Hetan 40 roj zor tikî ruh dekeno bide. Zaten gul nêgênî. O 40 ra roja pey her kes gulan beno teslîmê qiralî keno, mikafetê jîn dano. Ey qiral gulan hemînena hewnêno, hewnêno, hewnêno û şono mekanê xo, taxtê xo ser roşeno, veyndano vano Ehmed, vano hey, vano lajê mi bê ewta. Yeno, vano lajê mi bo gelê gedanê mi. Vano ey ra pey emrê mi hinî ez 80 ser kewta. Vano eyro ra pey, vano qiralî Ehmed keno. He, vano şima gula xo pêro berd vist, şima newe ra gulî girotê erdî, vano bo ê gula xo nêvist, vano bîya, ancax bîya. Vano ey ra pey qiral Ehmed o. Vano yew zî şima nêşî îtiraz bikir. Hema weş a dewrê cêka. Demek ki gelê birayan, kê eyro her şey vêreno. Serê sibay roj wêre ra vêreno, şan vecêno to newe roj dano, berqîno, şand bi sûr beno, sûr beno, şono awa. Yanî emrê merdimî zî ana wo. Tu nono pîyanz zî borî vêreno, tu nono goşt zî bêno vêreno, tu mirdî bî zî vêreno, tu veyşan bî zî vêreno. Yanî tu se bikî vêreno. Çi nêvêreno? Emelêkê yew xirab nêvêreno. To yew başê ke, to yew însantê ke, to yew rê yardim ke, ay kê rey do. Kê giro pîs bikî, kê nebaşê bikî, kê zirar bidî însano, kê zema însanî bikî, ay zî kê rey do. Ay wina vêşê çiyekî çin. Her pê ti mirdibî zî vêreno, ti veyşan bî zî vêreno. Ha, bo en son mesela Ehmedî îhanetî pî xo nêke, pî jê seke, ê heway pî xo ke, gula xo be rona, girot erd, ay bînî her kesî yo gula newe girot be ke, ey gulî mesela akewtiş, ê jîn îna rind, hema pî jê zana. Ay bîna îhanet kerd, Ehmed îhanet nêkerd. Seke gula Ehmedî qebul ke, qiralî day Ehmedî. Semedê ay way ma îhanetçî nêbî, ma zûrî nêkî, ma îftira yewna nêkî, ma durust çi ma durust bî. Zaten ma roj vêreno, emrê ma vêreno. Ma pîr benî, ma sonî sonî şun baqî dinya. Ewta fanî ya. Ma çirî zûrî bikî, ma çirî dizdê bikî, ma çirî îhanet xwu bikî, ma çirî heqsizê biraya xwu bikî, ma çirî bêemrîya ma û pîyê xwu bikî, ma nêkî. Hadî, Allah şima hemînena razî bo, xatir bi şima hemînan.